Oke, kali ini saya sekalian mengganti selang pembuangan mesin cuci. Ini bagus. Saya sebut bagusnya itu karena ada urutannya, dia dari kecil sampai besar, dari besar sampai kecil. Jadi misal yang satu longgar, dia masih ada yang bawah. Kalau yang bawah longgar masih ada satu lagi. Jadi, bagus ini. Oke, di sini saya menggunakan lem nongtot ya. Kenapa saya sebut lem nongtot? Kalau dipencet dia tuh pot. Jadi saya sebutnya itu lem nongtot. Jadi kalau ada yang tahu ini namanya lem nongtot, itu pengalamannya luas karena tahu yang pot-potan. Tahu. Udah. Besok dia kering. Wis. Saya jual spare part ini ya, jual selang mesin cuci.